Ruski mafiozo. Roz czasu jeden ruski mafiozo wybrał się na ryby. Jak to ruski mafiozo miał dość nasia dwie grube goldowe kety, na każdym palcysku goldowy zignet, a we kabzi rola dolarów, same setki. Wziął ze sia 3 halby gorzowej, a zimno było, piździło jak slodiosków, tuż ty zaroski zarają je wysłepł. Naprął się jak bela i usnął. Za jakiś czas ocucił się, a sam ci niemo goldowych ketów na karku, nimo zignetów, ani roli dolarów. Glinął ze mobilnioka po swoich ludzi i nie śleciało pół godzinki, podjechali 4 czarne Mercedesy, we każdym po 5 chopa, wszystkie ze kałachoma. Po krótkiej osprawce uznali, że to na zicher ktoś ich ze miejscowych obrobił jej szefa. Wkarowali do wsi, pytam się o sołtysa. Jakiś pampuń pokazał chałupa tego sołtysa, blanka po środku tej wsi. Wkarowali tuż tyżań, a tam na lauba wylazuje ruby wsiok, we kufai, we taki starej watuwie, na karku mo 2 goldowe kety, na każdym palcysku goldowy zignet, a ze kabzy kufai wystowo mu srogo rola 100 dolarówek. Hop andrygowali giery i pytałem się tego pampunia, skany to wszystko mo. Na to sołtys zgodą. No, wiecie, nie uwierzycie, hopy. Ila się tak bez las, ze psiokiem na szpacy, sam nad brzegiem jeziora leży jakiś Fritz, naprany jak beluwa i moci wszystko nasia. I to, że się gociło robił, na ostatku przedób człowiek ci go od zadku i za tym poszedł blank po rekuśku domu. Te chłopy zazierają tak na tego swojego szefa takim pytającym wejśrokiem. Szef podlazuje ku temu sołtysowi, przygląda się tym wszystkim goldowym zachom, rządzi zerułą. Wiecie, to naisto nie są moje kety, to nie moje zignety, a ani tym bardziej moje dolary. Ojgień z pnioków.